Mukariri giti wa ngwataniro ya makanitha tawe Bishop Timothy Ndambuki nakathite Rais William Ruto na mutongoria wa rutere ruregani na thirikari tawe Raila Odinga nontu wa kwithirwa magitikiria thiri na nkinyagia gwitikaniria magikara nthi nikenda kwaraniria mathina maria methiritwe mari bo kana maria makureta mbathukano nthi ino ya Kenya. Ntuku ya igoro, Rais Ruto naraurire Raila Odinga gutigira ati na kuthiria maandamano nikenda methirwa magikara nthi na kuraithiria mathina maria methiritwe makiretwa ni Raila Odinga, na rais ethirwa akiuga makethirwa magicwiriria nikenda kwona mau ma mathina mama makwithirwa makithira. Polo Kabithi gataririe. Kuringana na mukariri giti wa nkiama yikene ta NCCK, Archbishop Timothy Ndambuki, ati bo ta athinjiri ba Murungu bethiritwe bakirombagira ngwataniro gati ka rais wa nthiguru William Samoei Ruto na mutongeria wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Odinga. Shukuru Mungu kwa sababu ya maombi yale Wakristo wote tulikuwa tunaomba, na ule wosia wote Wakristo walikuwa wanatoa kwa wanasiasa wetu. Nkatho cia mbere kiri Rais William Ruto. Kwanza kumshukuru President William Samoei Ruto kwa sababu ya kusikiliza sauti ya wengi na kuchukua uamuzi wake wa busara kama kiongozi ili kusemezana na Raila. Na akatoa ujumbe wake na mwelekeo, na hiyo ndio tulikuwa tunangojea kama raia wa Kenya. Jingi kiri mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Ni kiongozi wa Azimio kwa sababu ya kusikiliza pia ujumbe wa rais, na akafungua milango ampe nafasi ili yale aliyosema aweze kuongea naye pamoja na watu wake na wabuni mbinu ambayo inaweza kuleta umoja na uwiano na uelewano katika taifa ili taifa letu liweze kusonga mbele. Mbito ya Bishop kiri ajumbe kana mbutu iria ukaigua iri kiri mustari wa ngwataniro ino. Wale ambao watahusishwa wawe wajumbe wa kila upande, wakipeleka kama ni kupitia parliament, wasiangalie milengo yao, waangalie Kenya, kwa sababu wao wote, wawe wako opposition, wao wako kwa serikali, wao wanatuongoza sisi zote. Sisi zote ni raia wa Kenya wanaohitaji uongozi mwema. Muthia muthia, Bishop natheretie gwati gwitigiria bairi aba bagana thirikari na gwaya kwigua ngwataniro ni gucwigwa. Mambo ya nusu mkate siungi mkono, kwa sababu wakati ule mwingine nusu mkate ilimaliza opposition na tulikaa bila opposition, na ndio sababu mambo mengine sasa makosa yanaonekana kwa sababu yangerekebishwa wakati ule, lakini kwa sasa yaliachiliwa kwa sababu serikali na opposition walikuwa kitu kimoja, ni kama pati moja inafanya kazi. Nkiripotera Weru TV kuma muciini munene wa Nairobi, Peter wa Paul Gwa Kabithe.